19، deren kara tammu do kabundi. Aha. Hadise nga gilli Abu Huraira radiyallahu anhu. قال. Abu Huraira ti. قال رسول الله. Alla fari sennen jaabi. صلى الله عليه وسلم. Alla ganda tiga na kisi. فضلت على أنبياء. فضلت, i din pasanguntaxu. فضلت, awreni فضلني الله. Alla din pasanguntaxu. Danya fi'lu mubna lil majhuli, yani fi'lu kebe lam yuzkar fa'iluhu. A ɲangana nga makoni. فضلت. I din pasanguntaxu ko, awreni Alla din pasanguntaxu. بست, ti finu tummi. أوتيت نعم. جوامع. I di haso annabi ɲimmun coyti kunga. Kafay kumpinu tummi a tigitini. Hanani أوتيت i kinindinga. جوامع الكلم. جوامع الكلم. Digamen kafumandana. Alla da ken kini fare ɲi. A ken gana digambane ko. Ke digambane kitabe mani me an wallahi na. Kitabu mani me an jafenadi. Na Alla da ken kina bane. Gana digam buccinna bane. Anda wari fare ndangiye sasa, sallallahu alaihi wasallam, 1400. Do hosine. Fare hijriya sasa, hijriya ɲa hay 1442 do sino hilli. Fare ɲimme xariye ke wucce mumancu su fara naw ke wuccen cuni 20 do sino sikki a noxondi. Idan, 1400 do ho sine sasa. Mais hari sa digamu ɲogonu mana, tuwana sundari ani na yille, a mana yogo kita, digame ke mana yogo kita, na mana yogo kita. Maduna gange, a digamu kuren ta ɲamane. Digam puncu bane, an wo kutuba ncahana nangiri nan kutuba ke mumanya, digame ke wure kono anta dugutanai. Alla da ken kinaye. Jawami el kalimi. Digamen cu ka hubandana. Ana ko digam ci bane di. Kagan kawa batu mumanya na hibe ake digam puncu bane ana dugutai. Alla da kenya nga bane da. Keni bane. ونصرت. ونصرت، ونصرت. Idin deba. Idande ganati nasara. Ada ida. Yansuru. Awa idana. Nusru idande. نصرت, i di n deema, Alla di i deema ni i da, i xonnon kamma gajaŋen di kafirno. ونصرت, i di n ɲi da, بالرعب، بالعين. رعب ti joten ŋa. رعب, ken ni jote, an ga kanna. An ta xunte kundu buttun kutu ndo kannun ga ri da ŋa. Ken ni رعب. مسيرة؟ La. Ken ni hillandi ɲa. ونصرت, i di n ɲi da, بالرعب ti joten ŋa. A do maxa kannu. Xaso terende ga na tuxa do debe be naxa مسيرة شهر. A ga na giri nanti watele kahirin debe be gaja. Xaso terende ga na tuxa do ken debe naxa. Ku buttun kutu ɲani ragana. Sere yan ta xunte kundu. Haran kandi, ha kanundi kundu, kannun na xuso toxori nanga. Alla da ke ɲa fare ɲa da. A ga na giri debe be xanne maxa nanti wata ga na ke debe dun konu gaja. O da ga kiɲeniya, debe dun ko wana ɲi xanta tu yimme. Xa hadamaren mencu toxo butun kutu, a tu toxo kanna kanna duya. An bute ɲa toxo kutini. Xo hoxore ga katta, xo kanunta hiyo go gano. Ma kurenga li wara ka kamma. Alla da ke ɲa bane da sallallahu alaihi wasallam. Ga giri no xusu xanne maxa. Butun joten do kannun do i dabaru ɲa ɲamene. Ma kurenga li wari kamma. Keni hillandi. Aha. وأهلت. وأهلت, i dagandindi. Li, ha? لي الغنم. وهي، لا. وأهلت, i dagandindi liya nda. الغنائم. Laxal loxo nabure. وأهلت لي الغنائم. I da laxal loxo nabure ndagi ndagana الغنائم. Ken ɲa ni laxal loxo nabure. Laxal loxo nabure ni, a ga na kahirnun gaja. Xa ga di ni, i nabure, i menu de sa, xa ga ni i menu hubenu yaxarun do lebunu xa ni kitunu lagana. Xa ga da i sere be i me kita lagande ni xa na kitunu lagana ɲa kome. I yaxaru, i remmu, xa na suraga su ɲa kome. I naburu, i ɲogomo, i sinu, i nanu, i naburu jura. I debe ke i me mu mangi ɲan xotte. Xa na sutu. Awa, Alla da ke danŋe faren bane ya da. Annabi ɲin camanto, a su dangi annabi a kane, o sodatu a ya ni, annabi ɲin bulla gare. A ɲi ya kahirin debe be xa ga na nonga ja. A xa nta nabure wutu de. Xa na nabure ke su ka hunu me ya na su bagandi na la su jurumu. Sere be, sere bane kure ke di ga na hari me selli hunci bane muxundi. Xa ga imbe ɲallini. Xa ga na nabure ke su kahu me, yinbe ɲallini a ga gilli noxo be seren nta. Xa duguta naburen kahu me ŋa ta. Xa ga na sedo be nabure ke yinbe malaw, yinbe na raga. A ga na ɲi sere ga da hari tamari hunci bane muxundi. Yinbe ŋorini na ɲori nabure ke yinbe kuma na toxo a yore, na toxo a yoreni. Anta buyini. Annabi da ko annabi ɲimme yogo. A ken ga da debe ŋa ja. Jaxa musiliman kamara me soro hilli me a jama ke di. Kan kuntura dinka dinka a ga xo na yimme. I da tikka tikka na daga muxundi. Xo kure ŋa na daga. Ko tayi go i na yille rini katta i na wutu. I na naburen kutte su ko me. Yinben kuma li na yori, na yori, na yori. Yinben kuma daga. Annabi ɲimmen ti, a ti faya na ŋa xadi. Sere go da hotu naburen di. Yinben ta bini. A wa ti, kabila su ga yere. Xo kuma xare sasa jammu su ga yere. Sere bane li kitten kiniya. Kabila su sere bane. An ke ŋa na ra ŋa na an kitten kinayi. Hayana ke ga nta an ken kabilandi su, a na an kitten ŋa ra, an kitten ta mali na kitten ŋa. Ama an ke nan daga. An ta an ken kabilandi. Kabila yogo sere ŋa ri ta, ken ga di kitten kinayi. A di kitten lo annabi ɲimmen kitten di, ta kitten malayi nakki. A ti an ke kabila, an jammun cere su ga yere, a su li kitten kini a bane bane. A sur, a kabilan ceren curi. An nan kitten kini, an na danga na daga sigi. An nan kitten kini, an danga na daga sigi. Ɲi gonu gari. Ni soro hilli, garu. Bane ga di kitten kini a malay, a tan ke nan cigi doke. Soro hilli an kite jama ke di kitten mala kitten ŋa. A ti xa yan pay. A ɲa kammo. I da me ya gon pay. I ga da kanŋe ŋa ra noxo be i daga wutu. Na yimme xa wara, i da tikka tikkarini na la soxundi kahini nabure ŋa ta. I da radi bane ta yinben kuma malaw, a ga gili doxo be seren ta. A da buyi. Faren bane ani Alla ga da laxa laxa naburen de ŋa da. Ken ɲa hay, silamaxun ga jan pana hana, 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 kannini. Silamaxun ga jan pana habe tuinte ŋa ni duna di. An ga na ke ko, sere su ga ni silami an ga xara ŋa tu. Kan ga jangen. Badr. Naam. Badri ga jangen ga ɲaana. Alla ma aye ɲankandi na dengendi faren da nan ti na xanima ɲa. Ken ɲa hay Badri ga jange, i ga da xanima laga, i ga da fida laga, maxa wasa de laga mane burukuy. Alla ga da aye ɲankandi na annabi jalagi. A ti jalagi nden ŋan kamma xa, a da ɲi, a no tenteni nan ta daga nte ɲanan kenda, ken ɲa halle bone ɲa xaragana. Idan, Alla da ke daga annabi bane a da. Wa uhillati, i da dagandi nden ɲa liya, nda. Al-ghanaimu, laxal laxen nabure. Alla da laxal loxo nabure nde ŋa bane a da. A di matono do duna ga gillo ko annabi matonu. Karo kafirnu ŋa na gaja. Xa ga di ni kemba. I ya ho ga ni hoho i xa da wutu. Xa ga na i go gore be kita xa na siti kome. I ya ku xa di raga komo. I remmu. I nabure, i soxo ŋiɲo, i kanu, xa na su wutu. Alla da ken danŋe faren baane a da, sallallahu alaihi wasallam. Ken ni sikkandi. Maxa saddaray. Wa ju'ilati, wa ju'ilati. Wa ju'ilati, i ɲaŋondindi. Wa ju'i bil ayni. Wa ju'ilati, i ɲaŋondindi liya. Nda, al ardu, ŋiɲe ke suyi. Masjidan. Sallira, wa tahura, a do senora. Alla da ken xa ɲa faren baane. Annabi ɲi samanto ɲogonu dangi. An ga na salle ili fo an na li debe ɲa di miside. Gahi ŋa xo sasa salle a xate ŋa na kiji. Haranga soxantenu ɲi. Anta salle nta sana gunnendi de. Allini ma miside. Di, annabi ɲimu dangi kundu ɲani koy. Alli li fo an na li salle ncalli miside ɲa di. Sobe ŋa na ra ɲirame ŋa. Ndaro noxu be an na kutuba kayya. Tanji ŋa na ro noxu be. Yogonu ɲi tanji ɲa ga na ray. Kilifan na yirame ke yanqi tanu ɲeriya. Sobe ɲa ga na ray. Hore ɲa ga na ray. Na yanqi, an na yanqi jihada da an na bolli. Hillandi, sikkandi, ma ɲeru. Janaba. Ilifan na an ɲimme yanqi tanu ɲeriya. An na yanqi. An kura, an na ille yanqini. An na ille yanqini. Ta ɲeru. Yaxare ŋa na ro lisunda an da kuti. Janaba ŋa nan kita. Alla da ke su ne wonde annabi baane a da. An ga yanqi ta baane ta ɲame. Sobe ŋa ro ira mi ŋa da yanqi bakka ga xura ta ɲame. Wa uhillati liya li ardu. Alla da ŋiɲe ɲaŋinda, wa ju'ilati liya li ardu, i da ŋiɲe ɲaŋinda. Masjida salli ray. Salli haqqati ŋa ra ɲi no xusu ɲiɲe ke yaxen kamma. An miside ɲa. An ga ta miside konte di, an peti tere kille ɲa di, an pay kampallo ɲa, an pay gunne ɲa di. Xa hay noxu be xa miside ni no ɲa. Xa soro hilli gane xa da me ɲi xan calli, xa soro sikki, xa soro 10. Xa hay noxu be xa miside ɲa ni xa da sallen xiri, xa na sallen cigindi, xan calli. Haqqati na maxa danga xayi de. Mais xa ga no xusu xa miside ɲa ni no. Wa tahura, a da ɲiɲe ke xa ɲaŋi de senoyi. Seno ho, ji ga nta maxa, an ta mamini ɲiɲe ke. A na salli jin batte ŋutu. Naam. وأرسلت. A ti naxatandi karagandinni, وأرسلت, i di n xeyi. إلى الخلق كافة. إلى. إلى الخلق. Wala alifen do lamu ŋa yi. إلى الخلق, katta tage fonu ŋa. كافة. كافة, a su su. كافة, a su. Ken xa ni faren bane ay goy. Annabi ɲimu ku kutum pay xa Qur'ana xaranga. O na Qur'ana xarana moyindi moxo siri. Qur'ana annabi ɲime ke sutuni mani? يا قوم. An ga ti يا قوم bane ken nan coro ɲa de. Ken da ko ya musirin kutu am maxi katiya. A sutuni يا قوم. Nuhu, وقال نوح يا قوم. A ti ni يا قوم. Sal, يا قوم. Hudu, يا قوم. Nabillahi Ibrahim, يا قوم. Shuaib, يا قوم. A sutini يا قوم، يا قوم. Ilyas, Alyasa, Sulaiman, Daud. Annabi ɲime a su kay katta dankanŋe. Nabillahi Lut, يا قوم. Naam. Fa amma nabi ken ga ri, يا أيها الناس كافة. بعثه الله إلى الخلق كافة. Alla da ken xeyi katta soyi. Hadamarenmen bane hede, hadamarenmu, jinnanu, gundu fonu, fo mumu. Faren xeyinten na katta soyi. A da su sariyan kinayi. Na ho haqqen kinayi. An da haqqen kinoyi haranganta, hari yiti xayi kundu na landa njasiliye na kutu, a haramunte ɲana maxa. An pa wiwaya. Nga gana giro tenuku. An daga nte an nari na dan kuna yogo yan jasi kelinge ta kutu ndelinge ni ta caw an da kutu. An da junubun kita. An pa ju ɲa ɲayi ba. An pa ju nga ya kutu. Gellango ɲana kacciya yi, an ga ɲana katandi jane yabo. Gella ga kille ɲa daga danga non torono a soppi. A ga nte ɲa di badagi an ga kutu a soppi. Xawa sikki gunnen di a ɲa honi. An ke nga mulla i nan xannen kutu. Alla dan ken taga, Alla da ken cokin kudi bane taga ti duya. Na ken dere taga ti duya, na ken yitten kuna taga ti duya. An da kutu na ɲa n pajunta yita, a sahe nan junubundiya, an da bonondiya. Fare ɲa do ke sere a sulli. Tage honcu di duran kita. وبعثت, i di ke xeyi, إلى الخلق, katta tage honu ŋa, كافة, logoye, a su ko humante. وختم بي النبيون. Ke yani holagare. I da annabi ɲimmu ɲirigayen timmandi ti ŋa. Annabi sere be nda ti gani annabi ɲimme ɲa yi faren palla, an na ti a wa kama ŋa garna. He, i nda ti an ke ta ken tu wali xore ɲa na, an da ti wali he seytane ɲa ni. Faren dangiya, صلى الله عليه وسلم. A ho ga da annabi ɲimmaxun xiri duna di, faren dangi halle garante seytane. Dajjal. Fari sikka sikka di. Naam. Annabi ɲimmaxun do farannaxun timmayay. خاتم الأنبياء. ويجب. Ken bire kutumi xadi tangaye. I faxa maxa. Alla di wonati, Alla da annabi haso, annabi ɲimmun kuttun cu i ti finu manime. Tummu. Kanni do kanni. Tayyib. Aha. Tayyib, daga. على المكلف. ويجب. ويجب. A wajabini. على المكلف. على المكلف, sere likkinten kamma. Woti المكلف يعني البالغ العاقل. Sere be a balehi, haqiranŋaten tay. Ke ya toxo na المكلف. Alla ga da adamarenmen taga ti likke be wutunden maxa, ke likke taxa ŋa, an bala hita i da taxa ɲin kollandi. أن يعرف ما. أن يعرف, a wa benu maxa nanti أن يعرض. A na konu suxandi. A ga hoho xallen da maɲa. Ho be ga dodi londini yere. أن يعرف, a nan tuyi. Aha. ما يجب. Hoho ga wajabini. في خلق الرسل. في حق الرسل. في حق الرسل. Faruku haqqen di. عليه الصلاة والسلام. عليهم الصلاة. Neema do ŋi kamma, والسلام, a do kisiye. وما يستحل. وما يستحي, topponu ŋa yi. Wara ga na ɲa يستحل, ken ni ho be ga dagana. يستحيل, ho be ga kabene. Mari. An da xote bane manke ta awre ga yillene. Ke yani maxo, an maxa Qur'ana xaranŋe moxo ŋa na bono na ɲa ke yi ta junubu ɲanan. An da wari. Wari يحل, يستحل, a do يستحيل. Harfi bane haxa manke. Mani ho? Yayi, harfu madde. A ga na ɲa يستحل, ho be go dagana. يستحيل, ho be go kabene. Ho be ga nta gemme lew. O ma yastahilu. A do ho be go kabene farun pakkendi hinu wadi. Sere be ga na tanda kengo annabi ɲimme ŋa, an ga na ra i xisa garanto da, an na ti gare ɲeni ke. Annabi ɲimme nta ke ɲana, ke maxan kutonto annabi ɲimme. Kanna kambire, an ga xara. Naam. وما يجوز. A do ho be go dagana. الواجب. Alwa. واجب. Alwajibu, ho wajabinte. في حق الرسل. Faruku haqqendi. عليهم الصلاة والسلام. Kisiyen do neema ŋa i kamma. ويجب. A wajabini. في حق الرسل. Faruku haqqendi. ثلاث صفات. ثلاث صفات. Maxan kutonu sikki. ثلاث بثاء مثلثة. ثلاث صفات. Maxan kutonu sikki. Kay fare su da annabi ɲimme su wajibi kunna ŋa. Maxa hari sikka. A hari ni kodanda. وهي. Kenni. الصدق. Ala, maxa saddare. الصدق. Voilà, parce que sukunu ɲa daliki. Sidq. As-sidqu. Tonguntaxu. Annabi ɲimmen cuni tongunte ɲa. Sere be ga na garan digame dambi kate annabi ɲimme ŋa, an na ti kenni gare ɲa. Annabi ɲimmen nta garana. Annabi ɲimmen suni tongunte ɲa. Bane. في جميع ما. Ho ho sudi. خلقوا إلى. Ha? بلغوا إلى الخلق. بلغوه. إلى، بلغوا. بلغوا, i ga da kiɲandi. إلى الخلق. إلى الخلق. Katta tage hono. Faru kudo annabi ɲimmu ga da ho ho kiɲandi. I da tongu ɲa ko. في جميع ما, ho ho di بلغوه, i ga da kiɲandi, إلى الخلق, katta tage hono. Aha. والدليل. Dalile be ga kenga nanti fare ke suni tongunte ɲa. على صدق. La, على صدقهم. على صدقهم, i tonguntaxun kamma. تأييد الله. تأييد الله. تأييد الله. تأييد الله. Alla sembendindenŋa. A da kona xara halle وأيدهم, a di sembendi بالنصر. أيد, a da sembendi. يؤيد, a wa sembendini. تأييد, sembendinde na xotondi. تأييد الله, Alla sembende ke da xotondinde ke da nabi ɲimmun sembendi ni xotondi ni defa. Aha. لهم. I da, Alla sembendinde ŋa i da, Alla xa wa garante sembendini. Nta garante defana. بالمعجزات. بالمعجزات. Ti kay hinta hinu ŋa. Alla ga di sembendi na konto finun kini a hobenu i kulla gi dabarini take horanti ɲana. Alla ga da ke ɲaŋi da, Alla nda ke ɲaŋi da. Na kaba konta finun ɲaŋi da ŋani. Kenni tongunto ɲani, i soronga na ti wi tongu ke garandini, a ni dema ti kaba konta finŋa. Alla nta garante demana. تأييد الله, Alla sembendinde ŋa لهم, i da بالمعجزات, ti konto finu ŋa tage hono laganta finu benu da. Annabi ɲimmun kundo faru anni wari gi dabarini. إذ لو لم يكونوا. إذ birenŋa. لو لم يكونوا, i ga maxa ɲa. صادقين. صادقين, tonguntoy. لكانوا Ga i ŋi ɲana كاذبين, garantoy. Wari hillo bane yani yo. An ken peti tongunte, an toxo sasa. Garante. Kete, hey, ken peti kelli hado ide. A ɲame. Yaxare koy bataran cere jananga. Konda ko kari, he, ken peti tongu ide. Ken tongunte heti ken ŋa de. Awre ni garante ɲan. An ga ti tongunte i ta garante jananga. I ga ti kelle hado heta bataran cere jananga. Sere ɲanama heti ken ŋa de, awa bataran cere xore. Donc, fillo bane yani. Wari annabi ɲimmu nga maxa ɲa tonguntoy. A garanto ɲana ɲame, inta ɲana hota da yo. Nanti ya, i ke ti ya tongu, ay mata wa garana. Ay, kella dagan. Annabi ɲimmu nga ma ɲa tongunto ŋa su ɲana garanto ɲi. I ga ga ɲa garanto Yalla nti de mana. Naam. لو لم يكونوا, إذ birenŋa لو لم يكونوا, i ga maxa ɲa صادقين, tonguntoy, لكانوا, gam paxaɲi i ɲi ɲana كاذبين, garanto ɲi. ولو كانوا كاذبين. I ga ga ɲa garanto ɲi. لم يخلق الله. لم يخلق. Ha? لم يخلق الله. Aha, لم يخلق الله. Alla ma ɲi tagandini. لهم. I da. المعجزات. المعجزات, kaba konta hinu. Gam maxa ɲa tonguntoy, kamanen ta kaba ko kinniya. An da ngaren nari. Kamanen na ille nande mana kaba kon kidanga. Kata soronga, ay genta ɲana. Ken ɲan ci kan ko kaba hinta hinu ben walla garanto kafirnu kugi dabarini. Seytanu ɲani i de mana. Batu gumu. Modin taliba jahilinu. I wa kaba konu dabarini koy. Xa ga na gaja tawhidi ga tamma xa i na imben kuma ɲaxenga. I na korten campanga. Koni demana ken ŋa, seytanu. Alla nta garante demana. I na seytanu ɲa battani tuwa. I di sere be ga na gaja seytanu ku wa telle hojaŋa. I ga ma sama ke ŋaraŋa, i na daga yimbelaŋa. Sama ku, jinanu ku ra wa telle watelaŋa. I ra ga na hoyo go karanda. Wa yogo na bure ɲime suboroni. Korti gumu gore yogo a ken, a ga na ɲaga na kudu ade. A ga na tan na hobe ga kini an gore nda na ken ɲa kini. An ga ma ken kina ya wa jinanu ŋa la an gore ŋa, a daga an gore ke a daga gunne nda an ta xari, an ta xari walla, xadi bara. A su na sanki. Jinanu ɲani wutu, i daga. Alla ma kunde ma de. Kunni garanto ɲa. Annabi ɲemmu. I maxa ɲa tongun, i ga mpeti tongunto i ɲana garanto. I ga ɲi garanto i Alla nti i demana ti kayhi bagan, kayhi kinne. Lam yakhluqillahu. Alla ma ɲi tagande ɲani da. Al mu'jizati. Kaba konta finu. Aha. Wal amanatu. Ke ho hana ɲamere. Amati hinu sikiya. Ho hana hana ni mani, annabi ɲimen cuni mani, tongunte. A ga da ken ɲa dalilun koyo. Hillandini mani, al amanatu, duntenŋa ko, annabi ɲimen cuni duntenŋa ɲa. Aha. Wat-tabligu law La, parce que haga da sillandin do sikkandi ɲa kawme. Hillandin ni al amanatu duntenŋa ko, annabi ɲimen cuni duntenŋa ɲa. Nta jambene. Wat-tabligu, a do kiɲandinde annabi ɲimme ke yani sikkandi ŋa su Alla ga di xeyti hobe i da kiɲandiya. Su da kiɲandiya. Aha. Law kanu kha'inina. Law kanu annabi ɲimme ku ga ɲa kha'inina jambantoy. Katimin lirrus. Katimi. Katimin. Katimina. Katimina. Fukundindano. Lirisalatillah. Alla farannaxu ke da. Lamma. Lama a timmandi. Lama umirat, umirna. Lama umirna. Ga hinŋe i ma ɲa ku ɲamarni. Bita'atihim. Bita'atihim, ti ɲamari rage ŋa. An da wari. Annabi ɲimmu ku a ma ti al amanatu duntenŋu. Faren cuni duntenŋu ɲa. I ga maxa ɲa duntenŋe ŋa, an ga heti duntenŋe mani nan. Jambante. He, ma ke, duntenŋe heti ke de, awa, i dan jambanta on ko ya soronŋa. Wara an ga heti duntenŋe i ta jambante ɲaana. Law kanu kha'inina, i ga ɲa jambantoy, lama umirna. Alla ma ɲa ku i matunu ɲamarini, bi ta'atihim, nan to ni diga mellaga. Sere watini, sere be ga heti jambante ɲa, tanna ken diga meraga. Ay. Wattiba'ihim. A do nan batidiya. Fi jami'i. Fi jami, fi jami ahwalihim. I yali halanun cudi, i ɲa moxon cudi. Alla do ɲamari, on ɲaxe do annabi ɲimmu ŋa nan tukke de i moxon cudi. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Ho ma bagadi. On ɲaxe da i a kayfiyan cudi. O na sere. Ma Alla ga do kaba bakka hobe. Donc, ken ni ay duntenŋu ɲani. Annabi ɲimme soxa gari katti ma tonunŋa. Alla da ɲamari kundu ɲa, i ɲaxe da moxon ci. I duntenŋa ku ɲan cabaw ke ɲa, i ga ɲi jambantoy. An ta ti noni diga mullaga, an ta ti no ɲaxe de i ga na moxo su dabari, o na i sera ke moxoy. Naam. Qawlu, qala Allahu ta'ala. Allahu ta'ala dali. Ati'u Allah. Ati'u Allah, xa da Alla ɲamarun batu. Wa ati'u Rasul. Xa da fare ɲamarun batu. Suratul Nisa. Suratul Nisa i noxondi. 9 5. Tis'atu. Wa 5. 59, 50 a do aya kabundi. Wa ma atakumur rasul. Aya tana kamanen ti, wa ma atakumur rasulu, faren ga hoho kinna xay, fakhudhuhu, xa da wutu. Wa ma nahakum anhu, hobe a ga xa kabana bakka i na xa hatay, fantahu, xa hata ken ŋa. Faren ɲa ga da xa hata bakka ho, i ga da toxono. A ga da ho kida xa i ga da wutu. Sikkanta ken di. Naam. Suratul Hashr. Suratul Hashr noxondi. 8. Ay, 8. Ha? 7. 7, aya ɲerundi. Wa ma yantiqu anil hawa. Allah subhanahu wa ta'ala ti dingira tane Qur'ana di Suratul Najmi noxon ŋa, wa ma yantiqu. Ke annabi ɲimmen ta sehene. Anili hawa, anili hawa, bakka yonkillinŋu ŋa. In huwa illa wahyun yuha. In huwa, a ken ma ɲa, ken ga ni annabi. Ho ga a ga digamunu tay, illa wahyun, ganta wahayan na wa yuha, i ga wahayunu katay. Suratul Najm. Suratul Najmi noxondi. 3 ila 4. Nangiri aya 3 ila aya 4, nangiri aya sikkandi ŋa kata aya naxatandi. Ya ayyuhar rasul. Allah subhanahu wa ta'ala ti Suratul Maida noxon ŋa, ya fare. Ballighu ma. Balligh, balligh. Ballighu ma. Balligh, kiɲandindi. Ma fo kebe. Unzila ilayka, ga yanqa katta ŋa. Min rabbika. Min rabbika, nangiran kaman ŋa. Fa in lam taf'al. Fa in lam taf'al. فإن لم تفعل, an ga ma ɲa su, an ga ma ɲa xo kundu ŋa na su su kiɲandi. فما فما بلغت. فما بلغت. فما بلغ. Parce que sukunu ɲaana gaynu ke. فما بلغت. An ma kiɲandindi. رسالته. رسالته, Alla farannaxu ŋa. وإن لم تفعل, an ga ma ɲa su, n ga do an kayiti hoho i na su kiɲandi. فما بلغت رسالته, an ma Alla farannaxun kiɲandi. فما بلغت, an ma kiɲandindi رسالته, Alla farannaxun ŋa. An ga na hara su kiɲandi na bane toxo halle, an min farannaxun kiɲandi. Donc, ke kundu, a ga ti tablighi, ke ɲa dallen payi. Wori ke ɲa ni sikkandi. Faren cu, a su da farannaxun kiɲandiya. Wori i be ga mana buccinne toxo halle, xo sifi gankan garanta ŋoli nunga kodo nanti ay annabi da hole sey kunda. Ama ken kini sahabanun ŋa ma wujune sine halle ani kun xaramoxo gara gara ken kini an ga tu ken ni turintan diga meɲa. Ken payi nanti annabi ma farannaxun kiɲandi. Alla da ganguwa. Faranna ho ga kinanga kiɲandi de. فإن لم تفعل, an ga ma ɲa kundun ŋa su. فما بلغت رسالته. Amman kaman farannaxun kiɲandi. Aha. والله يعصمك, Alla wa an tangana. Alla يعصمك, a wa an tangana, من الناس, gelli soron toora ŋa. Soron ga toora su to an xanne maxa, a wa ken toora kabana, an ta kiɲana ŋa. Kan cora? Suratul Maida noxon ŋa. 67. Ha, 70 a do aya ɲerundi. Non cirani?